मणिपुरी वारी पांबी सेनेना ताबिरिबा पुम्नमक्पु अमुक हन्ना तराम नोक्चरी ngasisu mayamgi ngaiha pothanaba haiduna anauba wari masa ama puduna lakchari wari masa sigi maming sorat wari masa sigi aiba Polchandra Athokpam taminarasi wari masa sorat Soratni bu haining de sibaga mari lainana pangthokpa harau kumai thoram amada salui santos koigi madau laikhidabagi soratni karigi su harau kumai ni hairoi aduk yamna tinba mi ado thamoi sokna wana ubadi kharatani sumang mayaida palana areibi thana suong phan tauduna isai sakli jagoi sari isorgi mingda sen thaba mina mari mari tanja yeng yeng duna lepa laite kaiba yadaba pala khurambagi niyomado naha sing kharana ahal singda hangladuna lepa laitana paisa chaidi pala manak makha maikaida famliba ahal ama ni di munna tana na bahona bagum tawi marak marakta laurai hare krishna makha maikai adugi matung oina famliba kangbu mayam dudagi amaga wari su manaram loi sabun mamai onsinaduna wari sanari khara amadi makhol thokna nunglakpa yawi aikoina leiriba asidasu kumaini yumgi makha thangba sumanga tainaba santoski ka thonau manakta imanaba singado saukri da khara phamungda khara famli mapanda ngasaidagi tawriba kumhai mayamdo uri Santos koigi sagai gi mayambara makhura rakanano miyai oirap tauba maru kokpa amana paisa thaba sangbada pala khurumduna kappado yengluraga inakta phamliba gunindrona hairei mamai udrabadi nokpaga kappaga se ani se sap manaba jani yengune mandop mayai da nokliba se yengluraga aikoi mayam tumina nokpa khangki isai hanba duna sangdrong sangna khurumduna okli mado yenglaga gunindro do makha amuk tarai mana hek ngang thorakpasi masak tudasu hekta nokningwa poi khurumba okliba asiga khurumliba asiga yamna kanna nungminari male paladuna manangan phring songladuna upna hibliba do urubada yamna nokanba marup bijoidi thingba ngamdra male makhol hauna mathanatana nogla I aina sinda khodom bi thamladuna Soratni ko aikoidi khara chathok lamjaida liphak thaduna leisabi masa khara famlibadusu aikoina ngangnaribado tahoubra khangde aikoina nokhibadu dagi hena hauna sangthana nogla I bijoina phibam mado hanjiladuna hairei ngasaina lambi dei hauna phagi taunagumsi nokpa thingba wai hairaba maktada aikoina famliba thongna wadugi wangma phaklang dari mapanda family bi hanubi sing aduda pakhang masa amana plate amada surup biri hapladuna yeli ahan singdo mayumdadi biri phau leitabadagi thakpa phangdaba yauromgani adubu yeliba dudagi surup khakta khanduna launari hanubi amadi yeliba angang aduna atopa mi amada maikhet lanari ngaida surup masai ahum mari pulap khotha hobado aigi mi engpham hek thok lui taubudi mayumda thakpa phangdaduna arema pa phanglingai sida laujariba oiramgani phaminariba nupi mayam adugi maraktagi khara miyai chanbi amana hairei masa nupi ahal sina kappa se kaya anungsina kapige se atonbi sina kapsina tausinaba hek maladana khonjel ni haidana bo makha tabadi nangdre nakandagi nupi amana khuningna inbaduda tumin laikre migi thamoigi awang anembu makhoi bichar tauri makhoi aikoi se sorat ki babok haibado oiba tai lamjai da family ba nupi macha singaduna amuk nokpa haurei karigino khanduna yenglubabu ka aduda nungsit langnana ba thamliba table fail aduna mafam khajiktang cha daduna gadak nomba adugi oirami leisabi barak aduda leptuna famlambi hanubi amani dugi maraktagi amana makhoi gi sahi matang sidi
उसेकना मथी फाइबा उबा फाउबा हेक नोकपा हाइदु ओइरे हनुबीगी वादो तारगसु अदुम नोई ओंथोकपा कांगबुनी अखोइना संतोष कौसिंदुना पोयेंग पीबा अदुदसु येंगलगा अदुम नोई संतोषु अखोइगी इनाकता कुइना लैबा संगदे अमना अमुक कौरक अमना अमुक चिंग तौबदा मपानदा अंगांग अपिकपा मरी मंगाना क्वानीबा कोइसेन चेली पुमनमक इरांग ngaktani asibagi awaba kaunaba ahingba mayam langlibra natraga asibagi atama aduna isorgi manakta yaujakhinanaba aikhoina harauribra kanasu sorat ki arthagi damak khallubadi tauramloi nakong singja jaiba pungkhol amadi kortan makhol sina isa se amuk amuk gyan mangga dauba mali aitasu oiramloi mayamdusu soidana fauramgani ngayhak lairagadi machinda phina singkhum lakpa aigya anina maikai maikai saithokna duna tangi polang mareng banda thongal aduna tan yenba horai sorat loiraklaba haibadu oiramale ikui kuidana aiga naha amana masado kontharaduna athuba khongthangda aikhoina leiriba ka adomda changa I makhwang amuktang tingkhaladuna hairei soisi yoromdri male ko yaudri aiga ibungo थोंजिंदा फामलंबी हनुबी अमना ओक्तुना खुमखी थुंगनना ननबा येनबा लोइसिलकपा तंजादुदा लैसाबी मरक्तुदगी अमना खोंजेलदो चपसिलदुना लाउरई अखोइ स्वाइसिदी आइगा मचा स्पेशल ngaktaनिको ओ स्पेशल नीदना हाइरगा तन पैकेट अहु मरी लंगसिलमी बाप यामना तागनबा आइगा मचा ओइबजानी मतमगी आइगा ओइबा ताई यामलबा येन मयाम मरक्ता मचिनजाक थाबदा यौ लाउना योमसिनखिबदु मंगाई तल लांगनबदो इकुई कुइदना मियाई चलबा अहलमा मखुत्ता पैसा सबुलमा पाइरदुना दोखना अमुक येन बसंगलाई इसा नुपी तन हनबी मयाम सिथरमनीदा हाइरगा मथंग मथंग येलाई अमना मरक्तगी हाइरई सिनेमा येंगबा खरे हेना पिरंबा जाबजानी नुपादो खुमलमद्रे ताब्रा तादब्रादी खंगदे तासिनरमदबा ओइरमबसु याय युम्बु ओइबसिंग अमदी लाक्लिबा मियाम अदुदी खंगदे आइदी बाप अमा इता तादे सोरातो लांगबा हराउबा ngak तौदुना लोइसिनख्रे महै महै मरी मरी थोंगनरई संतोष उनरमी अखोइबु मते खरा थिंदोरई चना चना हायौई वरुबीबा यादे बाई ज्ञान ताबजा नते हयेंग उनरसी गाड़ी थंफमदगी गाड़ी इंथोकनरे मियाम चनरिबसिंग अदो मखुत अमता हांगनदे तन चेखाव अमा अनि नत्रगा फियोम अममदी लोइना पाइनरी लंबी चनरिबा मयाम अदुना ngangnaribado मखल मथेलनी आइगिदी दोखना दो सेगाइरमलेने चटकद्रा खंगदे नुपी अहुम मरी चलंबदुदगी अमना अमुक हाइरई मौ अमा खरा ngaubiदुना तंदो मरी मंगा पंगहोन तो होंजिलिबदुना करिगिनो खरा मयांग कंगबीदुना मरोल अमा सौ सौ लाउरिबा हाइख्रिबसिंग अदुगी मरक्ता कनासु वाबगी वारी याउदे सोरात की अचुम्बा आर्थगी दमक खंथरुबा लैतना हौबदगी लोइबा फाउबा फमलगा हनखिबा ngakni मी सिनबदुदा मते खरा अखोइगी गाड़ी मचासिंग अदो इंदुना थोंगनरक्पदगी थौरसी हाइदुना गाड़ी तोंखनरे लंबीदा चना चना इथनतना हंगजै सोरात की आर्थसिबो संतोषना अखोइ थिंदोरक्पदा सोलहौबा ज्ञान ताबजा नते हाइबदुना अचुम्बा ओइगदौरिबरा